Kardom, neli Samson Teron lapen pini ave talk show on Sixth Schedule ingdeng 88 ra 8 kechoklo lapen pini ave studio along nangchetongdun akehai Sir Dipen Rongpi, nangliphan dam kero pilo lapen itum asar Joy Kathar nangliphan ta puthot nangchetongdun apor akero pilo. Lasi non dam thuphilo nang apor dolo pusi. Non ilitum jasemet kachethan ami headlines mate la topic abang ke lahenlo. Non ilitum ke autonomous state hangbom le tame itum aphan nangpipedetlo. Lasi autonomous state alar non mini secretariat puke hadak Silchar alongsi pondetpo. Lasi haladak mini secretariat pulote secretariat adun lo, dei. Lasi minister atum anta haladak si dodam lapo Silchar alongsi. Lasi lason pulo tangte ilitum akhei kosonlo kesungji mate kephoji kevangji nang arni ahut. Lasi laso aphuthak si nangliphan neli pathan kangtung sir. Oh, state keja ke, state kachari ke secretariat pensi kachari. Secretariat ke office lo lake. Ada secretary dopik apotsi secretariat pulo. Secretary pulote ketok atum lo. Lo ketok atum. Lasi West Bengal ke secretariat aphan ke writers building pusi pu. Secretary pulote ketok akam lo. General secretary pulote tokvik nangpo. Secretary pulote tokvik nangpo. Assistant secretary pulote cherapdunpik nangpo. Lasi secretariat along ke chief secretary do, principal secretary do, commissioner do, deputy secretary, joint secretary, under secretary pu secretary saisi lo hadak ke. Ahut isi neli hadak commissioner pen secretary lo keklemdun. Dispur. Lapen la secretariat alongsi chief minister office ta dolo. Lapen minister atum an office ta hadaksi dolo. Rat atum anta minister aphan, secretary aphan chetongdam nangji, pini akam ason, amethang akam tame, development akam tame klem nangji pulote secretariat alongsi dam nangpo lake. Non ta Dispur ta ilitum asonsi dambomlo. Seta Karbi atum ke dukpik apotsi, thekthe-olang apotsi, ba kapethek ta kangtungte apotsi, ilitum secretariat kedam ke ong-epik hadak Karbi atum ke. Neli batai si Karbi student atum dak konat lo pu dak Karbi Anglong aporhe, Guwahati aporhe atum lo. Manghu hak neli pulo la nelitum office lo, neli si, neli office ladak si do ko, ba, ko. Nangli office ta dak ma jo, pu, manghu hak, apa ya. Lapuson la, kamanghu hak athe ke itum ke secretariat kelut pu ke amang ta heman me atum dolang. Anke seta development akam an, poisa seta hadak pen fund an nangloji ke secretariat pen nangloji. Hadak si order pe pass ji. Anke non mini secretariat pulo tangte secretariat ason bimuchot, jerso ase, Dispur kedo secretariat apar jerso bimuchot labang. Bimuchot seta la se Dispur kedo an apot ke hadak do-etpo. Muthe bimuchot pu ke pu. Amen si bimuchot pulo lake ha Silchar si non dopo, non ahem kimbomlo. Abinong ke dak di Haflong lapen dak Diphu si kedo nangji, athema ilitum ke autonomous state si hangbomlo ke. Seta hala Bongali atum ke bang ingtang-o chere, chalakpik ako amonit aphai dopik apo jo. Aphrang pen osomar ta pedopikpiklo halatum ke, piso ta banghini bangkethom bangphli ta envaretlo halatum ke, Hindu tame Muslim tame lapulo. Amatsi halatum monit dopiklo. La amatsi halatum aphan ke phere nangkoklo, amatsi non ta halatum ke autonomous state, separate state pu hang, kehang le aboi pithu thepin seta hadak abang pithudetlo non. Secretariat kipi mane hala ke separate state lo abinong ke. Autonomous state ba union territory lo, union territory kalilo, minister si dopo ke. Lapot lake isi mini state hadak pidetlo. Ilitum aphan nangpi alar, nangpi nangji alar si hadak pidetlo. Lapen non haladak si pidetlo apot jo, developmental department an PWD tame, finance tame, jat tame, hill area department tame, ha Cachar Silchar si non dopetpo. Lapen non ilitum jongsi fund nangji pu seta, contract nangji pu seta ilitum Cachar Silchar si dam nangpo. Dispur ke kedam akam avelo. Lapen ilitum kedam akam avelo mane ilitum aphan nangpedam longledetpo. Dispur kedam seta thang ale avedetpo ilitum aphan. Lapen ke itum hill area minister an hadak si dopo pulo, lapen land revenue akam, lapen la geological and mining laheihui, la non koila kephur, sangpi kejor, harlong kejor la, longle kejor la, kadokave akam anta Kachar pensi nangklempo. Ilitum ke Kachari, Kachar atum aphan ke longle nangcherai ri pusi itum ke pubomlo. Tripura ason mandetji nangcherai ri pusi pubomlo. Pubom ma halatum si ahemphu non cheplangvedetpo. Lapu le bang government order pensi ipipo. Ta Karbi atum ke buji tong thekthedet, chini tong thekthedet, kabuji, kachini ta kanglen lapen kaphere kadokave amatsi doklip le non anta lapu ye. Mo hala akam phopat ansi kopi apot ma pu charjuji lapu. Lasi lake henopik akam lo, abinong ke student atum anta, la KSA pu kachekrong atum anta, KSA le dothupik seta latum anta thurpak nangpo pen lammet amei atum ta thurpak nangpo, cultural society atum ta thurpak nangpo, social organization atum anke thurpak nangpo, je Kachar ke netum aphan nangponri pusi puthip nangji. Abinong ke chu pen ilitum pubom Bongo Bhumi pu hedi. Lake Bongo Bhumi a state lo, non Kachar secretariat kepon ke. Anke ilitum aphrang pen ta Karbi Anglong ke Bongo Bhumi pusi pulo apot, non Bongo Bhumi arlo si ilitum do nangkokpo. Lahelo alam ke. Lasi la non ke dak pondet pulo tangte itum pini varsai dolang hadak latum pen chepejok dei aphan. Bongo Bhumi lake arlo thurpak lote doji seta dodunde lo, dodunde, dodunde itum ke. Dodunde pu puthip nangji. Seta non ke Bongo Sena pulote CEM aning ke kangnek thuthu le, lale rat aso le kachini lang ma. Binong ke lake adam mini secretariat kebidam. Pulote lake state si kepilo. Kalang lo lake. State under, Bongo Bhumi a-under si Karbi Anglong and Dima Hasao la district kethom aphan ke palutdun choklo. Pima latum keviji. Ladak aning hang aling Karbi Anglong alongle phelang jat non. Hala hadak si ahemphu lo. Kalang lo. Dispur pen thangta nangpudun lo. Hadak governor a-office ta dopo. La chief minister office hadak dopo. Anke deputy chief minister pa hadak bikokpo. Lapuson si bikok. Deputy chief minister si haladak dopo. Doji arokom. Chief minister ta hadak si kedam kepa-ong. Kalang lo, non ta chief minister ke la Bongali atum kedo athai ansi kedam kape-ong lo. Atum idik heta Hojai si vang, Hojai si damverlo, alangli ta kaphere lo. Lapen Kachar pethe si damverlo, alanglitum lo koi. Ke ison alam abang ke sir, abinong ke la Sixth Schedule district kethom along ke bang non-tribal atum ke longle phelang jat ta nanglong un-edetlo pu alam pen apot si non abang ke secretariat ta ilitum a-capital ta hadak nangpon pithudet. Oi. Pulote hala HAD, Hills Area Department ta haladak si dokokpo. Pulote a-minister ta haladak si dodam nangkokpo. Anke longle phelang ajat seta non ke pi-un-e pu aron abang ke alanglitum ke lar aling larpo non abang ke. Kalang. So, ka-oppose inda sungkrung po, itum ke Silchar an kita mike. Bang longle ta alo ta akaprek selam-et ke latum ke. Akaprek alo ha ceiling surplus law pini ni nangbipo ason. Ceiling surplus law pu Karbi Anglong ke avelang. La alongle ke-ong atum an ke Bongali atum an chipi nang-etpo halaso alo ateng pen lote. Aphrang Hojai ke cheplang tanglo. La Dongki pu arong heihui ke ceiling surplus along hala Habe Kong Bey atum alongle lo. La-an ke bang ceiling surplus thap-et amat la Dongki arong pini anta la adung are anta dopik ho adang kethe, Bongali atum ha Bangladesh pen kevang Bongali atum aphansi alongle pilaplo ke. Choro paper pilo sir nangli paklar thu apot athe ilitum akhei ke labangso aphuthak thangta cherok tok pen chinidundelang, neli mata chinidundelang athe secretariat, mini secretariat pulo ladak kachingvai kadokave minister atum pen ta hadaksi kepa-ongpo pulo lasi phere melo ilitum kheiso atum aphan ke lapuson cheplang athe jakong halatum ke matharam-et pulote hemprek ta latum ke hangdundelang. Ilitum ke autonomous state kechohang dak ko-an ne pen lo. Tame cholongdun thekthedetlo. Ilitum ke chinine pen ajok, ning isi kave pen ajok. Lasi non damthu pilo nang, non abang ke jasemet Kangthilangso. Kangthilangso alam ke non anta jutjelang. Kejutji kali lapusonsi adai kave atum aphan dam ya ponbom. Lapen ilitum kedamtang achuneng lo, la ilitum aphan nangkiputot, kaprek kaprek keche aso atum ilitum aphan nangkiputot lapuson do, nangkangton nangkangthilam juno pen kadokave lason nangpinrep lado. Lasi halaso nelitum Facebook along pen, pini en pen xerox pini klemlo lapen laso aphuthak tame FIR pidamlo. Lapen arnisi ta itum SP aphan ta thondamlo laso aputhak. Sitame nep ingnanglo ma pu arjulo tame thangta latum action en-elang lapen chingkipo puchot hala ta. SP akehai tame non dobom SP, Karbi Anglong SP tame. Lasi langdamlo pulo tangte ilitum akhei kedamtang bang thomne bang phli do latum abangke thangta lam dunlo ke pudunde, sitame latum abangke itum akhei aphan isi reply mate lam lar kachiplidun. Anchot sitame latum aphan ke hem kangsam dengthot. Lasi lasonlo pulote ilitum akhei aphan ke lam dunlo ta pudunde, ya ta ningjedunde tame lake hem kangsam dengthotlo sitame hala kaprek akhei atum abangke kiputot nangji pusi ilitum aphan latum abangke aphan ke thangta puthutthe. Lasi lasonlo pulote lake partiality, rule of law pu do, lasi ahok akangsai abang avedet ason nang na. Lasi laso aputhak nangli kopilo sir kipuji? La non ke ilitum advocate atum aphan ta kopine lason allegation ason kepabon dokoklo lam kadokave. Lasi lason pulo tangte ahok kangsai kalidet nang naklo. Kangsai abangke hedi neli matha, kangsai atum abangke, court atum abangke ahok pensi klemji. Klemji, bor-i ke halatum abangke. Evidence ateng. Mothe la investigation abang. Police atum investigation labangsi ahok pen kalidet ta thek. Kalidet. Athema ilitum mathadun krang Karbi atum ke, ilitum anta mathadun krang. Amat hala Kangthilangso hala Nilotpal Das pen Abhijit Nath pu atum aphan kapithi apot ke ilitum ahoklo, pap choklemdetlo pusi ilitum mathadet le. Amatsi ilitum dodun klip kaphere thu ilitum, kachetherakdun thu lapu. Seta langdam-et lote, labangso aphangkudong pu hupa dhora pu ke kaningje varet ke, lake April, May achiklo pen lo ha la 2018 aningkan. April, May, June, ha kacheplang arni an. Un an peklang, TV along anta peklang. Anoksa anta peklang, neli amat ta thekdunlo, hala aphangkudong aphan kenep anta TV along peklang. Anke lake jok ta ahok he pu ke mathadundedetlo, jok ta ahoklo, ahoklo, phangkudong dopiklo pusi mathadun-etlo. Lamatsi hala phangkudong putin amatsi riso banghini atum an pithilotlo, ilitum abang matha, kamathalo, kadokave ta laso alam ke chinipo bo. Pu anset ke itum aphan nangputot te bo pusi mathalo. Je la phangkudong pu lake kitin si bang ketheng akam le heno thudak seta lake kapithi ke henolo tema, seta heno thudak seta lake phangkudong pu mathasi kapithi. Assamese pule kapithi kali pu ke, itum ke mo, jok ta chinipo bon pusi matha le he. Amatsi ilitum dodun klip Karbi atum ke ajat atum ke kopuloma, khema si kachohang damthu pu. Ajat atum ke CM pen akaprek atum ke khema si kachohang dam nangdiya tha pu. Kopusi kehang dam ta ke, keme ma lason le kadiya me, kadiya chohang dam ke. Itum si ahoklo hi-i pu chekrong damlo lapu jo. Aphrang ahut ningkan 500 aphrang ta laso Songkordev atum kevang ahut ta Karbi atum ke ohur pusi pu, Karbi atum aphan ke, la men Boro atum aphan ta ohur pu ke demon pu, hi-i pu. Lasi non anta Norkahur pu arong, Karbi arong dokoklo. Karbi atum aphansi ohur pu. Lamatsi ilitum ke non ta ahoklo itum hi-ilo pusi chemathadundet nak nak lo. Kali kali seta lason nak nak lo. Lamatsi alang ilitum langdam phitha, langdam-et tha, hala case ta Diphu si kedo nangji, Diphu ta court case do, nangli ke lawyer monit lo. Seta nangli ta mathatha. Diphu ta session judge a court dolo dak ta. Seta dak ke ingsaise si ha Nagaon pondet. Kepon-i athe kopilo, lata ilitum la kepon ahut ta pon nangne kipu jok ta ilitum Karbi atum pudunde. Abinong pudun nangji apotlo. Ilitum kachinine lo matha krang lo. Hala amethang guilty feeling, itum ke papi saise lo heno, kaheno choklemdetlo apot, apot, sonsi chephere thurong nang na halabangso. Amatsi papepondet. Anke hala kapepon-i abang ke, mane Ingraji pen pudamlote establish lo, ahok lo, Karbi atum ke hi-i saise, hadak ke ingsai un-e, hadak ke kangsai pulote, kangsai atum anta pithi thu-etji mene, cho thudetji mene, ahok ta, henopik pu peklangdetlo, lapu jo. Henopik pu peklangdetlo, ilitum ta chekroidundetlo. Athema ilitum oppose dundetlo ke. Nagaon pon nangji pu ilitum pudundedetlo, lapu jo. Amat ilitum chekrongdundetlo, lapu jo alam abang ke. Amatsi non ke a-case ke Karbi Anglong a-case, kedo ke ha Nagaon titi. Anke labang le eson lat le, lake itum ta dodun kliplo, dodun kliplo. Akam kethe abang lapu ho. Ilitum chomathadun krang Karbi atum ke. A-case keklang aling, hala court along a-case pini ason klanglote pini pen non ajo an theke TV along lapen social media te, mobile phone along ante nangklangpik jo. Hala Nilotpal, Nilotpal lone, o, Nilotpal Das lo bo. Moi Ohomia, moi Ohomia pu hedi, hala heihui, lapen hala ketheng kapithi apotsi peklang vare po non anta. Anke lake hal monit atum aphan ka-remind lo. Mane ako mane huoroni Assamese pen ke aning kapachemathathu. Je hala Karbi atum ahok lo hi-i jo. Klempik non anta po. Lasi peklangthubomlo, peklangthubomlo. Abinong la peklangno. Athema court case dobom ke, kopilo peklang nangji. Kapeklang mane hala court case ta, halatum aning kehang ateng pensi kapangsaiji aphan. Ahok he akam si kapangsaipo, ke-force ji, mane influence ji aphan, hala court trial aphan ka-influence ji aphansi latum keklem. Lake abinong ke kechokchelo lake, court trial dobom hui nangli ta chini ke di, contempt of court pulo ne pine, sub judice a-matter si latum peklangthubom. Inon anta, ilitum aphan nangpelang seletji aphan, ilitum henopik Karbi atum, Boro atum, Mech atum henopik pu hadak peklangthubom, peklangthubom titi lapu jo. Ilitum protest dundedet. Anke non ke protest de te upai ave. Arnisi SP amat ta pulo, DC amat ta nangchekroidunlo, ilitum kopine ason ke langdun phrong nang ne klem nangji itum pu. Nangpudunlo alangli. Nelitum si pulo, itum klem, aphrang pen itum klemkledetlo pu. SP nangpulo nangtum doklip pi apor ra pu laheihui. Ma Supreme Court along case lelo hala Harlong kachonghu, koila kachonghu a-case anta, lapen laheihui anta nangtum against si damdetji laso case pusi ilitum aphan pulo. Lapen kapedamji aphansi, ilitum advocate Sarlongki Ingti, lapen ke Arkoi Ing Kathar atum aphan anta FIR si pidam thuronglo ha, Dokmoka along, lapen latum aphan kapa-arrest ji akam si klem thuronglo. Mane Karbi apor jo la advocate atum anta ohur jaichelo pulo, hi-i jaichelo pulo kapeklang to ke. Lapu latum ke kachedandun, latum le nangdodun kok te court along ta hi-i ajakong thevaretpo, pu ason jo. Amatsi latum aphan ke nangpapidun longledet nangji pu apotsi hala FIR ta kipi ason cheplangdet la. Anke non ke ilitum ke dojoi ke henodak la jo. Ilitum ko pusi, ilitum hi-i pusi, chekrongdun varet, ako abang ke la sub judice ta abang ke, ilitum aphan nangputhu tot varet, ha court alam ta ningjedun thu varet abang ke, bang akhei atum ke. Lapusi ilitum ta doklip nodak lo abinong ke non ke. Ilitum ningjedunlote ilitum aphan ke nangkenek. Bang ningje abang ke, paningje. Laso alam lo, mane ilitum kethondam hala. Oi, thondamlo, SP aphan ta thondamlo, DAC aphan ta thondamlo. Lapen chuning June achiklo 20 arni la ilitum aphan mobile phone along ilitum aphan nangputot varet titi apot, bang 84, bang 84 amonit abirudhe ilitum FIR pidamlo dak Diphu police station along. A documentary evidence ta pidun-etlo. Mobile phone pen print out ilitum selamsi. Amat bang police atum ke dengde. Non anta bang thangta klemkledet. Athema ilitum aphan ke establish lo ke. Latum ke hi-i saisi ke, pulo jo. Establish lo ilitum je chekroidundetlo, dokliplo. La amatsi establish mane ilitum ta chekrongdundetlo, monit atum ta papitin, papekroidet khangjanglo, ya Karbi atum ke hi-i saisi pusi, lapu. Amatsi hala bang 80 abirudhe itum keklem ta bang klemkledetlo, kalilo bang hi-i abirudhe si kachedamlo ke pusi matha pinchong thuronglo lapu ye. Lasi itum SP aphan pudamlo, SP non langji pusi kepu. Labang 80 atum aphan arrest ji ma arrest re ma lang ana. Athema Karbi atum ke bang aphan putot te, hala kiputot apot kachethakdun apotsi, kachethakdun apotsi kenepthu. Kachethakdun anta longle pu alam lo. Chethak ta chethakdunri pu an non ke. Bang nangpangton aling pangton. Oi, oi, chekrongdun thip nangji pu. Ingdukdun vok pu, ingdukdun lai nangji pu ye. Lasi aphrang pen ta Assamese atum al akitap along ta tok ke, Karbi atum ke bhoyatur pu ke. pherepik puke jo. Non CEM, MLA, minister atum ta, MP atum ta kaphere si klem hurhar lo ti, latum anta. Lasi ladak pen ili theklong sir, thek reset, ladak isi ketok do jo, kethek ser mate kereset atum, asongja atum aphi phi kedun ke ili ining ta theklong. Lapen ilitum det along kopipi ma kesung ahormu ilitum nangpajok thek latum. Sitame non ason alangtum si initiative en bonai bolo sir. Non ilitum akhei kesung lo. Lahai kadokave ilitum ke chechinilo, ilitum ke non nangli tame elected kalilang, sitame ilitum monit pu ajoine pensi ilitum laso aphuthak ke kaningjedunlo mati. Sitame non ajakong kedovek atum abangke ingsam thuri. Ingsam ri men hel ke chika chinine kethekthe apotlo, kaphere apotlo. Abinong abangke ison alam arjuthu long pinpri. La Karbi Anglong Land and Revenue Department ke lake ha, konat ne Nagaon lo ne Hojai lo ne si bidam kok-i pu laso alam. Ko-an ahok lo ne nangli chinidun ma? Neli amatha ke lapulo ho, laso alam abangke. Neli amatha ke bidam bidamji bon. Athema nelitum 24 plus organization kedo ilitum hedi. 24 plus organization pen ilitum memorandum pidamlo Chief Minister aphan. Karbi Anglong, NC Hills pen Karbi Anglong hini district kethom atum ilitum aphan hala Barak Valley a division along ilitum aphan nangpangvoidun ut ama, itum kedam ta sungpik a office ta. Lapot la district kethom, inglong a district kethom aphan a division akaprek selamdet ra, a commissioner office ta Diphu kalite Haflong si bi nangji pu ilitum pudamlo te. Memorandum pidamlo. Amat laso memorandum odling amat government atum abang chomathathu la division ke Nagaon si doji puthukok. Nagaon pape ponthudet. Nagaon si pe ponthudet. Amat hala longle alam pulote last appeal te ke hedi, ha divisional commissioner along titi ajahak a case ke lapu jo. Lasi non ta hala longle a case anta ahok lo, lake ha divisional office ha Nagaon ponthudet ta cheplang theklo che. La alam keklang ahok, ya, ahok pobon labang. Anke. Seta Sixth Schedule alongle abangke lake division office le do thomkep seta lake council alongsi do nangpo sir, apot ke? Lake council alongsi do nangji lake division along akam ave. Division thekthe-ong ra lake secretariat le do seta la Sixth Schedule area along lake Sixth Schedule council atumsi ahemphu lo. Kalang lo, lake. Kopi apotsi ante lake ha angtan angtan Sixth Schedule kalili adim le Langbi along lake jok damrong lo sir. Lake ilitum kethekthe apotlo, itum bang kipu aling chokroidunbom hala poisa long chomchom lote la anta choklo pu hala CEM, EM atum, minister, MP atum ta son matharong apotlo, si kaphere apotlo te chala. Pen hala law kachinine apotlo, kethekthe apotlo jo. Athema kachini helo power pu mati di, jakong pu ke. Kalang, kalang. Chininedetlo ta jakong avedetlo, kachedanji ta jakong avedetlo, ta kachesongji ajakong avedetlo. Lapen la ilitum kaita chethan lo, ilitum phurkimo emethang, ilitum methang phurkimo ke chechini kenangsot. Lasi chechinine pulote ilitum lam kachedam along tame itum remdundet titi. Lapen ahok kopima ilitum chethak-un thekthe te lahenlo, law along tame itum mane ahok akangsai abang avedet. Lasi inut banghini atum nangpulo sir. Keche ako nangliphan ta nangpulo pusi pu. Je Karbi Anglong ke Sibsagar pen nangplakchom. Lapen pu Nagaon pen nangplakchom, lapen Khasi Hills pen nangplakchom si Karbi Anglong keman pu. Laso aphuthak ko-an ahok lo? Lake nanglitum jok ta chinihurlo, ilitum Karbi atum buronji kachechini atum anke laso amonit, laso alam kechini nangpo, ilitum aphrang emethang recho adet do. Recho do, adet ta do. Recho ke non anta dobomlang. Adet abangsi bihek lo. Kalang. Aphrang ilitum adet ke ha Golaghat anta le, ha pu Pandu anlo ke le, Jalukbari anlo, lapen ke ha pu ke ha Koringkhang pu adim an, non ke ha Meghalaya arlo si do. Border pen kilometer 20 si do non ke. Halai hui an, an ke ilitum Karbi adet lo pen pu ke ko Longku Longtar. Ha NC Hills anatthu. Hala pu an do. Hala pen pu ke ha Morigaon anatthu ke ha Lut alangroi, Brahmaputra alangroi an lo, ilitum adet lo. La amatsi aphi ilitum kachedan dun ke thekthelo, amat ahom atum itum aphan nangperemlo. Amatsi itum adet ke ha thak ponthu-et lapu. Ha ponthu-et, ha Sibsagar a-district pinchong ma hadak ta thapdun thuthot, Nagaon district pinchong ma hadak ta thapdun thuthot, Nagaon ke lasi Nagaon pu lake, rong akimi pu ke. Hala Nagaon ke aphrang arong ta avedet ke, lake, kola Khuti Kotia pu bo. Dak kedo, kopu meyong te ho ladak, Khuti Kotia adung, kopine a-block do hadak. Halaso Karbi arong saisi lo anta. Lasi Karbi arong, Karbi adet pensi nangke kethan ponthulo. Amat ako Karbi adet kaching kaselam ahut ke ako jarso chevan thulo. Lasi ajahak adung ke, halatum akaprek a-district pensi kevan pu nangningje thuronglo. Abinong ke ha, akaprek a-district along pen vanve ako ke ilitum adet pensi keponlo halahei a-district. Sir, ladak ketok do he di, the Mikir Hills in the Nagaon and Sibsagar district pu he. Ladak ketok do lasi Mikir Hills ke arlo si la Nagaon pen Sibsagar ta kedo. Kalanglo. Lapulo bola so kalanglo, kalanglo. Kalanglo. Ke Mikir Hills Tract pu aphrang pen ta do. British ahut pen ta. Kalang. India ke 1947 si hemprek longlo. Lapen laso adet kachariji aphan laso constitution abang ke 1950, 26 January, la 1950, Arkoi achiklo 26 arni pensi labang ke ilitum adet kachari aron alo abang ke ke-en pangchenglo. La ke-en ningkan 1950 det pen, 51 aningkan ke ilitum district longdun phitlo. Pulote ningkan isi angbong si ilitum ke district kedo-etlo. Pulote komantu si Golaghat district pen kangthandunlo ma, komantu si Nagaon district pen kangthandunlo ma, komantu si Khasi Hills pen kangthandunlo ma. Laso alam abang neli manghu-eng titi kaita. Kopi apotlo ne, monit atum chini mangvedet. Chini, chematha krang. Mane, ahut a-Karbi atum ta ajahak atum ke emethang si kechokche varet pusi chitin dun dokok titi lapu ya lahelo. Chedan dun haihedet, chesong dun haihedet. Lam anta ningje dun haihedet lapu. Ai, lam ningjeje umei mai lote ke kere, pu kachala, politics kethek, pusi chematha thurong titi. Lasi la, laso ateng pulote, la Sixth Schedule along ateng pulote, the Mikir Hills, di, in the Nagaon and Sibsagar district pusi tokrong ke, sa. Kalang. Lake. Lalo lapen laso alam ta do. Kalanglo la, laso alam abang neli ta chiningdunduk sa la, Thong Nokbe, di, Thong Nokbe kosonsi penang atum pulo, lake Karbi atum ke ban sot si kedodun lok pu. Chomang atum along pu. Lasi ban sot le dodun, ban sot lok si kedodun pulote pini arni kopi pusi ilitum hala Ri Bhoi district lo di sa. Hala dak ke la Chomang atum lo itum voting right kosonsi kelongdun pok lo. Ban sot pulote itum ani nangkeplung-i dak pen ke ba ban lok lapen nangkanghon kangjinso ta avedetji. Isi alam lo he. Sitame pini arni pi apotlo itum voting right kelong. A-Karbi atum ta ajahak atum ke mane chipu varet nang na he di. Kamatha dam parsik thekthedet kangjang mane luhak nang nang lo he. Athema Chomang adet si, Chomang arecho anghoi athak si, Karbi atum, Karbi dodam si, Karbi arecho si, Karbi amonit si hadak Chomang adet recho cheplang damdetlo. Recho si cheplang damdet le kosi ban sot jilang ma. A-Karbi atum ta pisi matha dam thekthedet ma, arleng kethe atum anta. Karbi a common atum ke lake baru matha thedetlo mene. Seta akethe atum anta bang sonsi ban sot si kedo pu kitap along anta, pini ni along anta ketok along anta tutu, lason ban sot pusi kedo. Kopusi recho le ban sot krai poma lale. Pute lapu pulote ilitum ta mo state longlok ra chief minister cheplang thudet ta ban sot lo bo cheplang thu lepo lapu lote. Lapen la non neli pulo ke di nang-arjulo ke. Kopusi jongsi ban sot lok si itum kedodun pulote kopusi itum voting right kelongdun lo koda. Hala le ason kaprek thu le he. Hala le ason kaprek lo. Ha, aphrang ahut ke lake vote kejok ta avelo, jok ta avelo. Ajahak atum chethan lo. Kali ya kaprek akhai atum hadak ta ingkik ponpedet mati. Lata isi chematha dam meme lo he. Lata ahok lo, lata matha nangji. Kaprek akhai ta donang mati. Kaprek atum ta do, ajahak ta do, ta ponpedet. Garo atum anta hadak vote pilongle. Pilongle. Council election along. Election along. Chomang Khasi Hills, Jaintia Hills ke. Kalang. Karbi atum ke vote dunlo. Lapen isi su langdamlo ke isi evidence lo hela ta. Kalanglo. Pu, la ban kali, lake citizens pu chinidetlo lasi, hokdetlo, citizen pusi. Ban kali pulo lasi, hala la election ta thurdun longloklo, vote ta pidun longloklo council along. Kalang. Ajahak tang pulo, penang atum, hako la Thong Nokbe akai ahut ke bang Chomang atum tovar, la khatvi tovar pan mate Karbi atum aphan ke tehang pangthok chok, pangthok chok titi pu. Laso alam kepajutdam ke Thong Nokbe pu me-ong te, ada ketok. La lati. Tehang si, komat. Komat to pinchonglo ne laso agolpo ho, kopisi kemanghu meme medet ma lata. Lata ilitum mathakrang, mane kilu pu nangkok lelo he lata jo. Athema chipu ingtungte si dahedi. Karbi atum ilitum matalo jo. Athema atehang jongsi phangthok chok, phangthok chok lote, enita avi ke likren kripo, loke eson abang matha tame le, Chomang atum ke nopak ta angtur kedo, nopak lake en thu ta kali. Halatum abang ke. Apok pu thengkha. Kalang, halatum abang ke angtur ave. Kapangthokji aphan ta angtur ta ave, halatum ke. Anke lale sonlo. Ede isi hini pu hisap lo, we ar lai sau hynriew hynñiu phra kindi chupau pulo anke khatvi pu kali amat ke lake Thong Nokbe alongsi kelelo. Amatsi Thong Nokbe si la Chomang apolton atum aphan tum ret ret mat pithi-et pu mati di. Itum kachethan ke. Ingtangpik la pithi-et. Anke pithi-etlo, Chomang arecho charjulonglo, Chomang arecho mepiklo pu puthu. Thekser lonang pu. Ne polton atum aphan pithi-et pu. Kopusi pupo mati. Di. Hala recho, Chomang recho, oh, la Chomang khe recho. Ching hodogi. Oi, Chomang apolton atum aphan pithi-et le pusi mesen pu pukrai po mati. Anke lata ako mesen pu pu amat, Chomang, Thong Nokbe ta ingtang-olo apor pu, ne ingphun le nangrai non pu. Are, lake, kopusi ili ta kekroidun meme ma, arnisi heta pulo. Non nangli son bisar lam dak kedo amonit atum aphan neli, neli monit atum aphan nangli pithi-et amat, o neli ingphun nangrai non ho pu neli nangchipikok ke. Ko therak ne ma lake. Kroi memeji ma la. Kaphere, kaphere chu. Oi, kaphere thuji la. Lekha amat nangpachithulong na. Lake abinong ke Thong Nokbe aphan kenep si beng, phatik si kebengji ke ante. Phasi si kepiji ke ante, ahok pu asonte. Lapen lake ahok kalilo lake. Lake atehang ke pangthok thelo, lake abinong alam abang ke dengpi kepan, tovar dengpi kepan, lo non September achiklo, August, September asonlo, dengpi kepan pu jo, tovar kepan titi he. Karbi atum an ateng do ko mati, non anta. La August, September chiklo malom si klem klem la, non keklemlo rong ta. Netum tika ta non klemlo, non September. Arnisi order chip, servant captain order si selam-etlo. Lasi hala dengpi kepan amo do ko mati, kam keklem aling ta amo do ko mati di. La emo petang der nangkok ari, hala adun amo abang ta ako klemthudet nang pu do mati. La amo si isi hini kethom pu amo do-olo, ha mo amo 11 pu aphan si khang khatvi pu pu. Khatvi pon chotali khang khatvi. Lake Chomang atum alam pen lo bo. Chomang alam pen lo. Lapen la khang khatvi det pen ke khang khat ar ta do. Non ta khang khat ar dolang. Ilitum 12 abang lo lake. Damlo di khatvi. Khatvi ke ilitum jok ta damlo, non ta hadak Chomang pen, Chomang apolton pen, Chomang a-general pen, Karbi a-general kachingvai athai, non anta harlong do ke hadak ingkar chek lo ke non ke. Karbi. Hemso ta dolo ke non. Karbi. Recho atum, Karbi arecho atum. Aningkan isi pen, batai isi, Thangthang achiklo, 5 pen 6 arni. Haladak kove baida selam dampo, hadak ok kecho kejun akam ta do, chingvai chingsai titi. Aphrang ahut ke Chomang atum ta hangpo, Chomang atum ta hadak nangdun titi ke ante. Anke non anta laso akam klembomlo. Anke ladak ta Bongo Sena atum nangdodun lelo. Ahut isi ke la kove baida pu alam chethang-olo yo. Kove baida chethang lote la ke Chomang pen Karbi atum jari jamai kachepedo pu, jari jamai mane jirpo jirpi pu, kachepedo pu. kachekam pu adim lo mati hadak. Anke hala Chomang pen Karbi atum ke jirpo jirpi aphrang pen ta pu kapachechinine-detji aphansi la Kovi Baida arni chethotsi ajahak atum kopilo ne pinchong ma hadak Rongker selam thurong ne non. Aphrang ahut ke Rongker ke Arkoi 5 tarik si kedo. Amat hala Kovi Baida abang kapachethangthedetji aphan kedipji aphansi haladak, halaso arni thotsi non ke Rongker pu ta ako pudunthu lapu. Amat kadokave atum ajahak atum ke Rongker dunthurong titi lo. Hala Kovi Baida abang dunthu thekthedetlo. Non Rongker ta chetonte-etlo ke. Chetonte-etlo non ke. Ajahak atum ke. Arkoi, Arkoi bo, ya, tong ha thangthang. Oi, hala Bongo Sena atum si nangklemdun la arlo arlo pen nelitum kamatha ateng ke. Ante sir, penang an atomo along la kitap sulong ketok ta theklonglo, Thong Nokbe aphan ke tharve arong paparlu ma tharve kepali pu. Amat thai pen apdun chokchok lapu le he. Amat nangchingthuduplo. Nangchingthudup pen amat aphi aning kethi ma atharve arong sat pu ma hala Chomang ma thengdun lapu. Oh, kalang. Lake scientifically ta itum kroi meme me pu lake. Lake common sense lake kopusi. Athe thengpi aro is irong athengpi jongsi monit avet mate alin archak kluk pulo tangte hala kopusi kiphu po. Kiphu unsi kartap un pu lake. Alam ba lapu le ho, common sense lake. Thong Nokbe ke Chomang arecho angphun kerai abang a general lo, chief lo, halaso ahut. Chief thulang, jongjong kali, aphu ke era police kali. Anke a chief along pulote, atoi ani do-oji, constable do-oji lake, aphu ke-er lathi ke-ot atum ta do-oji lang. Non atum non ningke OC along ningke pu an ke-ong titi, di. Anke general recho angphun kerai abang a general hala ke, ne, hala kopulo ma Black Panther pulo, na pilo ma, aki kechoi di, chingchoi titi, non na Chief Minister along kedodun, Prime Minister along kedodun titi. Latum, pu an akangtui atum le re, Thong Nokbe lason amonit le alangli methang le kopusi tharve kacho arlu po ma. Tharve cho ingtung ong pu de, pudak anta chok le, arlu tha, ve amon pu de, constable atum mati puji le ba. Anke a constable atum ke aning karong pe sar pusi ke kathuji he, keklem damji aphan. Lake theklor alam lo. Lasi Thong Nokbe le kosi ke karlu po ma. Ako karlu thu ta, arlu lo nge Chomang atum thai pen apdun varet. Apdun varet lo nge nangkeklo sek pusek. Nangke sek pusek pu nangthilot pu. Athilot masi pute thurthu phlut ma. Atharve phu pur ma. Pomar hivik bare amat ka Chomang atum aphan pithi thulak pusi kepu di. Un an jo, Chomang pen Karbi aphan kapachelang seletji aphan lok selai hui atomo pinchong lo. Lasi mathadam tha he. Atharve jongsi kiphu pur ki-undet te, kacho arluji akam si avedet ji mati. Arlu le ako si phu pur pu ke ante. Ako non do thulang he. Kipu thu. Atharve arong non anta dolang pu, arong akethe pi do non anta. Anke aningkanvang ta Chomang atum vangpo, Thong aphan ke-ap titi hadak nangklemver. Thong. Phu pur ke, atharve ke avedet pu. Avedet pu, phu tang pur ke. Kopusi non arko arong ta kedo thukok le lo ma. Arong ta do ta do pusi pu. Halaso atharve lo ne pilo ne. Abinong ke Thong Nokbe amahang kethek adim arong amen si Tharve Raleng pu jo. Oh, Thong Nokbe. Tharve Raleng. Lake arong amen lo. Tharve arong aphan, tharve arong ta dolo mene he. Laso ke dopo rong lote tharve jangphong ke dopo ke theklor lo lake. Lapen hala ajangphong atharve dolang pule he. Phu tang pur le kosi kedo thukok pu ma. Abang ke hala dak si nang-ap pu lake, Chomang atum ke nang-ap ta nang-ap-e. Chomang atum ke lake ha Shillong ta ap. Thong pu ap, Thong ap. Thong pu ke Chomang atum ke target pu a-meaning lake. Karlen. Hala Thong Nokbe kali. Kali. Thong pu hala, halatum alam ke target pu. Karlen athai. Karlen athai. Okay. Hala inut dolang Lorchuti pu aphrang, La ko ilitum Portimo la amonit hedi. Hala abangke, ase kethe pen lok ase punya ke laso amonit ke. Amat ke, laso amonit aphansi nokbe pu kapaklang pu Karbi atum abangke, chepareset amat. Ha kaipho chilun inghumpo chorpet, chorpetpo, ha ingtui-opo chomang atum aphan lasi paklang ke ison abangke. Hala meso hom chibu pangrumsi, la Lorchuti abarpi pusi kapaklang. Pu amat chomang atum phere-ong amat chirung. Kadrup. Amat, neli matha hala chomang atum ta inglong aso thakthak apot kaipho lason vanpet me lapen hala meso hom chibu ta chini ma pulo. Kalang lo. La theke. Ahok ne opi ne chinine der apot non amat kroidun nangkok lo ya. Kaipho ta angchun ana na lapu nang durjot lote vanpet me puke chomang det de lake. Kado Naga, Nara, Bongali, Dum atum ta chini-etji lake. Ako la ta, meso hom chibu ke lake jok ta theklong la chomang atum ta chini lake. Kopusi lale Lorchuti abarpi pusi ke kamatha pu ma jok ta chinilo lake. Lake Karbi atumsi kachipilu lo lake. Anke non ke hala kitab along ta lasonsi ketok. Anke ilitum Karbi a-osomar atum ke lu ibinpo. Lahelo sa non i, langnanglo pute ne lasi itum akhai ke lu ta lu ren ma. Kalang hai LP school along ta, LP school kitab along lasonsi ketok ke Lorchuti pu. Ako Lorchuti jongsi pu ana nokbe pute kopisi kekat ke chepatu varet akam ke dolang mati. Ase the mene he lake. The ta theji mene Ingti asangho pusi pu hala kitab along tok ke. Lasi langnanglo putangte lahai tomo along anta kepecho be yo. Oi, lasi ahok alam thanthe. Ahok alam ning tong ke kali thanthe la abangke hedi eson abangke fables pu he. Ahok alam kali lake. Kali. Ini kapinchong lapu. Pinchong. Osomar atum paparju phrong aphan hedi, lapu aphan, atomo lake ahok kali. Muthe laheihui ahok kali alam son ahok ason toklote hala. Osomar atum ke tindetpo. Anke lapu ahenlo pusi halatum a-brain ke kamatha, a-level ke la-anat pon ke. Kopusi kachi, kabang jok ta kachinghur alam. Ahok hehe pulote, kopine selam tame seta chomang pu ke koi ne lon ladak. Kalang chomang pu, pu ya kam ta vede. Bang chomang atum itum apar kethek musi bang a-state ta kelongloklo. Lapen Ingras atum pen ron chedangsi Ingras atum aphan ta peremlo ahutsi. Karbi atum ke choperemdunde pinlang non anta. Kopi pusi la ilitum amonit atum chomang, Naga, pini inglong aso angbong si kaita a-issue do. Chelang sele var ret lo ma. Hala Bongali atum ehem irit Bongali pupe lo la inglong aso kali atum he, keche aso atum. Elongle, ephelang nangnam longle pu nangcheraipi lap. Hakup nane Langkaijan pen chenglo ha Kangar arong ha Lokho athoi bithe bitha longle nangchithu lap. Hala abangke ning ta chepa-oi-e. Alam lum chethan ingtungte. Kalang. Ha inglong ari ka amandu mane mana a-ot kelangno tame kai choklote kachomang pen Karbi keche bohong ke thudet chenam namlo ma. Pisi lapuson keklem verlo ne. Kalang. Kalang. Nangke longle nangke thik anut kaprek. Kachechokdun ha bang aphan lapu. Anke la, lasi la, itum ke chechok ning kahang ne ke ha border ke mati. Border. Border si chomang pen Naga do mati di. Anke longle si kecherai. Border ta longle lo, dak Diphu town arlo ta longle lo he. Longle lo. Ladak ke cherai nangho pura. To la keche aphan phlung nangji pu kejok ta ningje thuai he. Ningje thuai he. Hala border chomang aphan, Naga aphan, halatum ha Dimasa aphan, ha Kuki aphan, Rengma aphan, halatum si, halatum alongsi chechok damji. Anta ingtang pikpak lo si chematha thu. Dak a, mane lapulo ho, alam abangke, amonit abang do ma apok abang ke cancer chodet lo amatsi hala ang achimu nangchun abang kopine vanglot menlot si lahelo ke, kethene bemar pu puram thurong lapulo ya kam abang ke. Lo khurung vang mang si. Koson son ne la inglong aso pen kachedai ahoi lo pulote alam ki chepado sai sui. Lake Bongo Sena atum si la RSS pen Bongo Sena atum si klem lake. Ihin anatthu ya sir. Ha Rongmongve anatthu la Kuthuri pen kelut la Karbi Anglong kelut ahoi Ahoi ke nahok ta isi avelo mati. Entry tax ke-en nangji mati hadak ke. Hala dak ke gap ta ave. Bang ha arlong le pon, santi le pon, jiman kali, jat le pon seta. Do-an seta. Do-an ason le pon seta. Truck ta pu manang lut aret ta long, pu pen dam aret ta long. Kalang. Tax ta ini hala dak ke. Oh, hadak ke border pura, border cherai nangji pura, hadak ke chedam na mai. Lapu yo, abang ke. Lahelo, pen lason dak dak si Golaghat anatthu pen ta lasi border along kilometer 20 lo na cherai. Oh, kalang. Ta Karbi atum dak ta chedam na mai. Dolamara he. Oh, Dolamara beti. Hala state dispensary ke non ke ahoi pen kilometer 5 bak do ke dam. Kalang lo. Hala dak ke Karbi inut ta ave bang ke. Nangkatlap lo bang longle chejor hala state dispensary bang ke Karbi Anglong pu tok an. Kalang. Aget nangkedo ke kilometer 6 nangkedo. La-an si ke. Lason dak thak lo la, dak ta lapulo, Langkajan anatthu ta lapulo. Lapen ke Jokholabandha anatthu ta lapulo. Lapen ke hapu Ahutoli pu anatthu ta lapulo. Bang kilometer 2 ke 3 bang Assamese atum Bongali atum nangcherai-et lo. Seta hadak ke chedam na mai. Chedam. Kachedam nangji ke hala chomang theklok lote. Lapu yo. La akam bang RSS pen Bongo Sena atum si inglong aso atum bong pachelangpet longledet nangji pu aphan si kapachelang selet akam lasi keklem lapu ya. Lalo sir, pen isi do monit atum nangpo kaprek akhei dong ta he. Mela Bishnu Rabha akehai ketok. Labangso le itum ke Assam akolom bas Karbi atum pu. Ante nangtum Karbi jongsi kevang cheng pulote nangtum aphai pi pulo ong-e varet pu nang. Lason nangpu he. Lapen nangtum na an jongsi Karbi atum si Assam along kevang cheng pulote lo kacharli kadokave ta thekpik nang pule. Kopi pusi nangtum lapu-an chingthurdun-edetlo, non anta backward dun-edetlo pu lason nangpu ta do. Labang ke alam abang lapulo. Karbi atum la Charles Lyell ketok The Mikirs pu ke along ta first page along lo. Aphrangsi aphar along lo hadak ketok. Karbi atum, la monit akhei atum angbong Assam la North East anatthu ke Karbi atum helo ke-ongnei angbong ekhei atum lo lata pu, ke-ongnei lo pu kali, ke-ongnei atum angbong ekhei atum lo lata pu. Amat non abang ke, ke-ong-enei atum angbong si ekhei atum kecheplang dunthu lapu ya. Alamthe abang ke, la 1521 malom pen. La Shankardev ke 494 aningkan si amahang kethek bodi. Amatsi 98 aningkan si amahang thek, 1498 si amahang kethek arokom. 98 no 78 lone, lason along si amahang kethek. Amatsi Shankardev amahang thekdet riso ahut pen, alangli ke Brajavali alam si kaningje, Assamese alam le kaningje ta kali. Alangli Bihar, Orissa asor ke, apo abang Orissa pensi kevang. Amethang amahang kethek ke ha Bordua along. La amatsi Karbi atum aphan la kekan kelun pen, lapu yo. Kekan kelun pen inghoi ponthap amat, Karbi atum aphan convert et lapu. La kitab along ketokdun ne la kitab hapusi do yo ala. Hello, akitab lake Doctor Phukan Chandra Phangcho ta toklo, lapen E A Gate ketok kitab along ta do, lapen ke Mister Endel ketok kitab along ta do, lapen hala Lahiri pen Mister Deb atum ketok kitab along ta do, laso alam abang ke. Ilitum aphan Hindu nangpinchonglaplo, lapen ke Koch si kapinchong aphrang ke. Koch pinchonglo, amatsi ilitum akur along ape ari anta larlap. Ape ari ta Karbi ape ari pachingchoi longle. Lasi non ta hala Hindu binong kacheplangdun atum ke non ta la Karbi ape ari chingchoi chedet titilo non ta. Lapen akur ta Das pusi kachetokdundun pusi pu register along ke. Angno si methang akur dobomlang pu aphan te. Hadak kele, hala konane kele lote latum Das pusi tokpo. America New York le dun seta hadak ke Das pusi chetok titi pu. Das ke lake Bamun atum sakor pule lapu ya. Bamun ke Bhagavan lake. La amatsi ilitum ta Bhagavan le ha binong ke. Tata ilitum chichini vangvedet le. Ason jo lasi ilitum aphan convert lap pen amatsi ilitum akhei ke-ong-e varet lo. Koch pu ke telebia, ko okar telebia ho bodi Koch pu, Sanskrit alam lake. Kecham pu. Ilitum aphan okhur pu ke kipu. Okhur mane hi-i pu ke, demon pu ke. Lasi non ta ha Guwahati ke Norkahur pu dolang ke di Karbi arong. Lapu ye. Lapen hala tomo along ta do Norkahur pen Bhogodotto ron kechedan pu he. Lapu ye. Bhogodotto lapen ha Krishna mane ne atum ta chedandun henten pu pu. Chedan lo ne chedande lo ne bang, atemo selam thap mesa mesi. Athema halaso ahut ke Arjo Aryan atum ke dak Assam ke vangvedet ke, halatum ke ha South Indian atum si kedam ke. Aphrang pen le vang pu asonte dak ta India pusi puji le aphrang pen ta. Non ke India pupedet ke dak ho. Lapen non aphi hala Pragjyotishpur pupi ne ta non aphi si amen ke-irchot ke lata. Golpo pinchong. Hala Karbi atum kepandam adu pu, pusi Pandu Pandop atum kevang. Pu dak Langnang Chinglu henten pu kaningje thap mesa mesi. Lapu itum alongle nangkethiji, itum angthek kapivirji aphansi lake klemlo ke. Ante itum non la chini, Guwahati along lapen plain district along damlote, hala Assamese along ta ilitum amahang nang sir. Anokan thetop tali lapen itum ason kelok kadokave ta he. Hala anokan ingchimdundet de. Itum akhei pen chinglit pe Karbi nang nang nu. Do-olo. Alam abang itum alam thekthelo he. Latum ke itum. Hala Doctor Ingti ha Guwahati do, hala Guwahati kedo a-doctor, a-Karbi jo. Alangli nangthan ateng ke 1931 aningkan a-census abang along Karbi atum, 1938. 31. 31. 1931 aningkan a-census along Karbi atum ha Guwahati angbong 63% do. Bang pharo angbong pen 63 ke Karbi. Hala na. Anke non halaso Karbi atum natlo, thi-etlo ma. Thi ta thilo ahoklo. Seta kithi ke bang atum ta thi. Seta la alamthe abang ke Karbi atum convert dun-et ne pu alam ke. Hindu cheplangdunlo, akur Medhi pu endunlo, Bora pu endunlo, Kakoti pu endunlo, lapen Singha pu endunlo, Hazarika Das pu heihui endunlo, lapu jo Borua pu ta do, Phukon pu anta endun atum do, Sarma Bhattacharjee pu pine pu ta endunde, latum aphan pape-en longle. Lake Bamun atum akur pina pu jo, hala ke Bamun atum kroikre. Lasi labang ke pape-en longle, lasi Bora pu, itum aphrang pen chethan-et la lake. Hala dak Puran along he. Bora Puran pu do, hadak ketok ateng ke Bora pu ke phak pu ya. Lasi Karbi atum aphan kopi tong la phak akur pi varet lo ne. Itum kamatha nangji do-olang la de. Karbi atum aphan chot kali, bang khei atum aphan ta la kakidun, akur ka-convert dun atum, Chomang atum aphan ta Bora pu pilo. Pen dak Rengma Naga atum aphan ta Bora pu pilo. Non dak Diphu mata dole, Durga Bora pu. Durga Bora bin nangke Dorka pu si chepu thurong lo, bin nangke Durga Bora pu si ke-ir ke, amonit ke Jising, amonit ke Rengma. Lason ya. Lasi aphrang ke ilitum amonit saisi lo he. Lasi Kalang lo. Convert lap lo. Convert lap lo, lasi ilitum kopuloma, ahongkya, number. Percentage aphai. Aphai abang ke ong-edet lo ilitum. Dunlap lo ke, cheplang lo. Lasi Ahom pu ke, Assamese pu ke, aphrang ke ajat amat ave. Okay. Ilitum Karbi pen convert dunlo, Chomang pen convert dunlo, Ahom pen convert dunlo, Dum pen convert dunlo, Boro pen convert lo, Garo pen convert lo, la Langlu pen convert lo, la ka-convert atum aphansi Ohomia pu ke. Lasi Ohomia ke do, oh. Akhei ave dia. Akhei ave, Ohomia pu ke akhei ave. Alam ta ave. Alam ta lake Bongali alam ko nang nang le sa. Kalang. Bongali laso la Ohomia pu ke cheplang ke Bongali alam, Bongali alam ta enlo, Oriya alam ta enlo, athema hala Songkordev ke Brojavali si ketok, Ohomia, mane Orissa alam si ketok. Lasi Bongali, Brojavali, Hindi, Sanskrit, lapen Karbi atum alam, Garo atum alam, Boro atum alam, Naga atum alam, la kadokave pangvoi si Ohomia cheplang, ya pu ya. Lasi Bongali atum ke Bahaduri kloi titi. Nangtum Ohomia, Assamese pu atum ke aphrang ke Bengali saisi ke. Nangputhu ulta. Lasi Ohomia alam aphan ke Bongali atum ke Oshuddho, Oshuddho pu Bongali alam ke Oshuddho Bangla pu, ipu. Mane Bengali alam, akechokche a-Bengali alam pu. La Ohomia ke pusi halatum ipu. broken Bengali. Kalang lo. Choro lo sir, laso aputhak dei Guwahati along jongsi itum 63% dei. 63 percentage of 1931. Sitame non chelang nanglo pute 5% bak ta avelo bon itum. Non ke avelo. 1%. 1% bak ta avelo. Lasi itum ladak si itum phola dundetlo. Haladak kacheplangji ke bang dhormo alam pensi pini vanlo, chamlaplo. Ilitum lasi itum non plain district damtha ahoklo lake neli dang neli mek pen theklongveklo. Ilitum ason thoson tho do seta alam abang ke itum Karbi alam thekthe lo latum ke. Lalo. Chechamlaplo latum abang. Dak ke asa, Diphu bethe ta do le. Aphrang Karbi he. Bokolia bethe ta do. Howraghat bethe ta do. Aphrang Karbi non ke Ohomia pu chekrong he. Dak neli hem along dukan kedo atum ta lo ke jo. Latum ahot buri asor, aphrang ko, kro. Ai neli pulo chol na nangtum convert kore pu. Che convert dundet. Pa anke kali sir netum convert ve pu netum Karbi aphrang ke non ke Ohomia pusi chipulo. Lahelo ka convert lo ke pu ne pu. Lahelo convert lo ke bang chichinine. Lasi ne pulo chohoi lo son, chetok, khelma pu chetok dun khelma pu chetok nangne. Karbi ke nangtum ke kro pu masi kalang sir aphrang ke kro pu. Lahelo e convert lo ke ante. Ka convert atum anta convert lo pu chipu thu thekthedet lo pu an jo. Pachini chichinine det an lo kevi. Pas ke papilu hak. Pilu hak an lo he. Pu an lo kevi. To sir choro lo, nangli lapuson ilitum aphai kopuson pensi jumdet ma lake klardak ma nangli. Aphrang nang nangthanlo sitame ningve thot ta nangli paklar thu apot akero pipar pilo. Lapen isi non neli ahin pen akarju kangtung dolang 1969 aningkan, non ilitum constitution along lang lote Article 244A provision ke bipon koklo. Lasi penang an ason a political party atum ke nelitum si ketok pu chekrong krong. Ni, seta ahokpet abang komat a political party atum si la 1969 aningkan halabangso ke akehaipi Indira Gandhi si Indian Prime Minister keklem. Lasi laso aputhak nangli than-ik tha sir. Mane rat atum non aphi chinine detji ove kimi atum. Akitap ladak neli tok-et lo, laso akitap le namlote dak tok, chini-etpo ladak. Kadokave tok phli run-e lang, neli kachinidun an kethekdun long an si dak toklo. Ladak ketok, ladak neli kachinidun, neli methang mata rally ta kedundun abang lo pu jo, aphrang APHLC ahut. Lasi la 1969 aningkan 244A ketok ke lake APHLC atum si ketok lo lake. Aphrang APHLC atum. A member atum an matlo a leader ke. Basa Ingti Kathar, Raidang Ingti, John Kathar, Longsodar Kathar, lapen Bapuram Singnar, Gandhiram Timung, Barelong Terang, lapen ke Song Bey, lapen ke Thengklong Rongpi, lapen Moniram Langne, lapen ke Etpo Taro, lapen ke Nokbe Timung, latum heihui helo, ketok atum lo do-o la, anu kaprek kaprek ako amen do-o la. Sar-ik Pator atum anta dolo, latum pen ajoksi la 244A kedo-ilo. Atovar nangkepi constitution. Athema 244A ave ako ke ilitum hill state long-et lo ke. Hadak si ilitum dodunkok lo ke hill state along si. Meghalaya pu kalidet ke aphrang ke hill state si kipi, autonomous hill state pusi kipi. Amatsi ningkan isi lone ningkan hini bak aphi si laso amen Bongali amonit si, kopilo ne videt amat Meghalaya pu amen papi-irdet lapu jo kevi. Meghalaya pu ke la inghun aphan lo. Inghun ahet. Meghalaya, mane Sanskrit alam le. Lapu jo. Lasi halaso ta chingvai-o lang, neli ta arjudun long, nelitum anta chingvaidun kachethandun huri ti apot lo. Ahut lo, che Meghalaya pu ke nangne pu, pisi la ke-ir nangji ma pu. Amatsi Indira Gandhi ta choningri, baru ne jat ta nangpi-et lo nangtum aphan. La amen anke ne nangkepu ateng le klem non ti pu, klem tha pu. Amatsi Captain Sangma si pulo kalang lo pu bang, jat ta itum aphan nangpi-et lo, itum kehang an apot. Amen anke dengdet an nangkomarli pu jo. Amatsi Meghalaya pu amen dengdet. Abinong ke lake autonomous hill state pu. Ante sir, la ilitum halabangso autonomous hill state long-et lo, pi apotsi ante dengdunde lo? Lake dengdunde ke aphrang autonomous hill state along kedo ke Mikir Hills lo he, Karbi Anglong lo. Lapen Dima Hasao, mane ke, North Cachar Hills pulo, Jaintia Hills lo, Khasi Hills lo, pen Garo Hills. Ta la district pho atum dak Autonomous Hill State along kedo. Latum aphansi kipilo. Amat ilitum a MLA pen minister atum ke Sotro Sing Teron, Soi Soi Terang, lapen ke Dhoniram Rongpi, latum abang ethom. Lapen CEM ke hala Joysing Doloi arkom lo. La alanglitum heihui lo. Amat alanglitum pulo, itum ke nangne pu, Autonomous Hill State nangne itum aphan ke, itum ke Assam, Assamese apot Assam along le dun nang pu, pudun kok. Pu jo amat 1970 aningkan Thangthang chiklo pho arni arkom meeting kedo. As India government si pulo nangtum election kerem atum ansi Autonomous Hill State nangji pulo, amat halatum abangke rat aso ke election paperem thudetlo halatum abang. Anke election kerem atum alam ke government atum arjuno daklo, aron ateng pen. Lasi election kehai atum, rat atumsi kapehailo apot halatum ke rat aning kehang si ningjepo, lapusi la rat aning kehang, la election kehai atum le rat aning kehang kopima la le paningje nang, la kapaningjeji aphan meeting donon pulo he. Amatsi dak council hall along meeting dolo. February 4 arni pusi pu, 1970 aningkan. Amat hala meeting kedo ke kejapon ke Sotro Sing Teron lo. Amatsi hadaksi prostab resolution enlo, cheperaidetlo. Itum ke Assam alongsi dodunver nangji. Itum ke Assamese pinak pu jo pu. Apot ke itum ke Hill State along dodun nangne. La amatsi anke ladet pen ke la election kerem a Hills APHLC a leader atum ke la state kevanvek atum ke aning oipik si chiru si la Diphu town along black badge chipivur si procession damlo. Lapen la procession dam pen aning thi si ha tura damlo. Captain Sangma aphan chingki damlo. La kedun atum inut abang non anta reng-etlang. Hala Harsing Taro akehai. Alangliphan arju dam tame, komatne jongsi aning hang ante. Student atum ke aning ta hang nangji, tokdamdet nangji, record dundet nangji, alangli kopima aningje. Gari hum thom ponsi ha tura damlo. Netum aphan bang varchorlo, Autonomous Hill State ta. Seta netum aphan nangpivek nangji, netum pu-an ke seta netum Autonomous Hill State alongsi kedo angtum pulo. Amatsi alangli Captain Sangma abang Indira Gandhi along damthulo. Hadak chingvaithulo. Indira Gandhi aphan papekroidetlo. Lasi tonte non ke Autonomous State nangji pu atum ke election rem bang rat aso paperemdetlo. Anke Autonomous State pilongledetlo, ne pi seta non ke netum che-enthudet nangkokpo. Lapusi mo aphi la non ke luhak apotsi nangne pukoklo, alanglitum ke politics kethek kachalak pusi kamathalo mene seta kilulo, seta mo aphi ke reji mene, latum ta nangji puji mene, lapotsi la mo aphi ta Autonomous State kelong thekji aphan, kipi meji aphan, government pen kipi meji aphan, constitution along le tokpondet nang pusi 244A akon along isi bidun thokoklo, aphrang ke 244 anat he. 244A pu isi article bidun thokoklo. Ilitum aphan Autonomous State nangkipi longji aphan. Ilitum jongsi muri lote, pu chini thek lote, pu aphan je. Lasi la penang an ariso ejang atum ke non ave kimi atum abang ke. Abang ke hala dak Delhi along Karbi Bhawan along e kesomdam pu mati di. Amat hala dak hala CEM atum abang ke Autonomous State nangji pu a memorandum pidunlo tang ho. Anke ha Assam minister abang ke kaningje thu. Karbi pen Dimasa atum ke aphrang ta Autonomous State nangne, Assam alongsi dodunpo pu ipudet tangdet ke non ke kehang thu ke lake akimi a-issue chemandetpo pusi kaningje tang. Laso alam thansai ke. La non along al Delhi kedun long atum he. Binong ani ani kethek kethek atum le Delhi kedun long ke. Kethek kachalak atum le. Kachalak, politics kethek atumsi dun le. Lapen ison alam neli non pejutji aphrang, isi nang arjun itum sar la, BJP atum manifesto lo, agenda lo, latum kipu pu sabke saath sabka vikas pu seta, vikas abang ke kadokave along ta isi latum ke vikas pulote kachingthur kadokave do-etlo he. A meaning abang ke seta kam kachingthurdun a meaning abang, kachingthurdun abang non theklongle pinlang. Kachingthur. Langpi dihangki ta pondetlo. Non longle ta ponpo. Non online salary ta damtanglelo. Kapta atum ta bang September 1 pensi bang lo thanthe pulo atum ta aning ke-oilo. Lake salary kelongle. Lasi laso ateng pulote sabke saath sabka vikas pu ke itum inglong aso atum ke chetong tipin lo sa. Itum aphan ke sabka saath sabka barbad pu bang nangji. Kalang lang. Hala. Ladak bang lak chok nang. Kalang lang. Barbad la. Kado itum aphan ta la ahok alam lo lake. Lapen la poriborton pu hedi. Poriborton ke non ke ilitum aphan ke khali borton lo. Kalang la. Sabka misa pule. Sabka misa, sabka barbad pu bang le itum abang ke. Lasi ilitum development kalilo, arnisi chiklo jon ta avelang, dak Diphu pen gari ta che-hire un-edetlo keduk ong, lapen ke ambulance anta avedetlo, laso arni lasi kithi arpum amethang chibu pondet si kepon nak, lake TV, social media along ta paklang bo. Karbi Anglong ke lapu bomlo non ta. Diphu lake. Diphu bo. Diphu lake tholang lake. Headquarter lake, chethera ni Diphu alam lo. Tholang. Lake itum Karbi Anglong headquarter lo. Lasi ason kiphonang ke lake itum mathadam-etlo pute chetherak seta meme. Ambulance an le ave pulote kopulo itum. Kalang. Keso keponji kevanji Diphu aroi, Diphu aroi ta sapha pi-et nangji pu. Ba pangthir-et nangji pu amat la keche atum kedo ajo an pangthir chot bo. Arni kangsam atum si petot phrong titi bo. Phrong titi. Bang ama kado de. Hala Karbi ajo kele an ke lake pangthir ta pangthir thejatlo. Ingramsu lo lake. Ingramsu bomlo. Bun lapu jo. Ter ke koi dam. Lapu jo. To pini ave apor dolo pusi, pini ave talk show on Sixth Schedule ingdeng 88 lo kechok, lasi pini ave nangchetongdun studio along akehai Dipen Rongpi nangliphan tame akero piparpiklo, lapen adunthu sir J I Kathar nangliphan tame akero pithulo, ason ason nelitum aphan ning kepirung alam lapen ahok kopi ma itum aphan mek nangkangpudun. Eson abang neli last ningje ingtung la, la Kangthilangso alam hedi. Non ilitum a-lawyer atum aphan ta ka-arrest thupo lapen komatne Bishnu Khaklari aphan ta ka-arrest puji pusi kamatha, arnisi ta police atum kachingki arjudun longphri, pepho bat nangji latum aphan pu ke pu. Latum helo kaheno nei pu. Halaso ahut neliphan ta nangkarjulo, SP ta aning kithi hoihoi asonsi. Nang ko-an lo stone quarry kedo pu. Kamatha ke netum neli lapen neli somar atum anta mafia saise lo pu. APHLC ke mafia poisa pensi keklem ilo pusi kamatha. Lasi lason kaningje la, lasi amethang mata pulo nangtum a-case ke nangtum birudhe damjoiji, nangtum cheklem nangji pusi SP aphan ta neli putekanglo, netum non ke klempo pu, netum dharna seta klempo pusi. Lasi dharna seta penap ta dharna doji pu, la karjulong, la rong asar amei atum. Lasi la dharna ta baji ko-an apor lo neke doji pu, baji 11 malom bo, dak Diphu DC aphan memorandum pidamji pu rokom la alangtum la kedun un an atum ke nangkedunsi melo, athema ilitum lahei cheklemkle lote ilitum si ahok lo, netum si hi-i saise lo pu chekrong ason cheplangdet lapu ya. Anke bang atum ke itum birudhe ningjobom lang bang ke, case dokok ota bang ke TV along anta paklangbom lang bang ke. Ilitum ke dodun kli. Kalang lo, lasi lake itum party alam pupelo, khei alam pusi, lake itum matha ho nangji, anuttin akorte lapen ingjir apor kedo atum an tame penap arnisi bang ke jo, ajat asai le doi tame la dharna dodun pede aphansi choningrilo, itum Kangthilangso a-case abang ke itum pa-oi poi nangne. Athe lake serious alam lo, lasi ilitum mo pen sar ta pulo, guilty feeling mane kechokchelo pu ason nang pu ilitum chetongdundedet pulo tangte. Lasi jasemet ke la advocate banghini atum aphan de FIR kipi ra penepji pu athe ke la banghini atum helo hala Sixth Schedule paragraph 2 sub paragraph 7 ateng pen council election lapen voter list kaselam alo selamvek nangji pu order kevan atum lo latum. Lapen ke hala Jangkar Saikia pu a-case along ta Karbi atum aphan latum keraidunji ra karjapdun atum lo. Lapen non hala non Kangthilangso a-case along ta alanglitum helo karjapdun ra Karbi lapen Boro lapen Mech atum aphan keraidunji aphan karjapdun atum lo. Lapen hala bang kethom MAC, keche MAC atum abirudhe case keklem, lata latum helo karjap. Lasi hala keche MAC inut abang pusi pu. Nelitum arjulong ke. Hala ke la non, laso advocate atum aphan kapa-arrest etji, lapen a-case ta papethedung pen mo aphi ta latum advocate akam papeklem thu longledet nangji pu, license ata pa-cancel et nangji pu ansi keklemji pusi kachesik pusi pu. Lasi lason lo pulotangte lake itum akhei aphan nangkelang rem ason nang lo sir. Kalang lo. Lasi lake itum kadokave itum Karbi arat atum ta kacheraidunji mate ahok akangsai along kevanji aphan abangke itum bor-idun nangji. Lasi choningri lo kadokave korte lapen ingjir atum aphan tame penap baji 10 ra chitim apor ladak DC office athengno baji 10 kalite baji 11 angbong si dokokji pulo dharna lasi. Peaceful. Peaceful ata. Semson Sing Ingti Park along ta thek kalite DC. Hadak si do-i pu bo. Acha, Semson Sing Ingti Park along. Hala peaceful nangji anta. Kachevar harlong kevar kadokave akarbar ba bang aphan kipu tot akam ke klem nangne anta. Aron ateng pen ke illegal pinak po, lasi lason ke chokchedet po, lasi kadokave chetongdun, chetong-ik tha apor kedo atum lapen ardi pidun tha, itum khei kachinghon lapen kacherap ke kenangsot. Lasi pining ave nelitum talk show abangke lapu-an si kangtonlo, lasi nangkelangdun akorte lapen ingjir kadokave atum aphan choningrilo, nanglitum un-an share-iknon, jirpo jirpi kadokave asose itum kethekthu kerethu pen itum akhei tame state kelongdun pen mo arnisi ning arong mate itum ta khei kangthim pu chit pulongji aphan asose itum bor-i ponlonang. Lasi pining ave lapu-an si itum kangtonlo talk show abangke, lasi kadokave aphan ta ajo keme. Kardom. Kardom.